Welcome to the leading site news. Apa mana BJP segitu? Aku pilih tak aku BJP segitu dulu. BJP saya aku BJP segitu dulu. Rongman long kiri tang, long dong sin kiri bukan long kaple ke kap tua biasa kita dalam tu mani. Diphu BJP asaihem along ke dung APHLC pen COC BJP Chari Asong along Chepa-ok dun. CEM Dr Tuliram Ronghang pen kaningje ateng pulote kado kave bang suri isira phokya braket thoman BJP along nang chingbe dun tang lo puta ningje pon. Lapen, MLA Bidasing Engleng pen APHLC aphana koi ki pipon. APHLC Asong ke Rongman kachi humri dam ason lo. Athe Meghalaya tumta ahut isi APHLC dolo Lapen hemprek ta long lo. Non api ke APHLC amasi avedet lo Lapen non ke kithi tang asong lo. Asi APHLC atum ke Rongman kachi humri dam posi koi pipon. Long kiri tang, long dong sin kiri bukan long kaple ke kap tua biasa kita dalam tu mani. Lasin asok APHLC ke Meghalaya so elo. Meghalaya so pen bagai istilah long malah so pan itu. Non ke Meghalaya ta APHLC amera itu. Lasin long ke so long mana long sin dia kata ki humri tu ko nas nama dia lagi. Sekarang cara tu pilihan mereka pasal kami, council election lain, MLA election lain, lain. Sekarang ini, tapi jangan apa ini sose orang yang itu, sose yang itu, ini suri itu, Lapen nak pulang masuk, tu mereka mereka bom, dia tu dari dia jangan. Juru baru. Lapenon kevangji MP kangvai pon ahut BJP pen lakh pli sose a vote long ponsi hai vekji Lapen kehai tang bikok lo puta alang lipen ningje pon thu. BJP asaihem along dak lumbajong emisi konsensi angkang along juga damtang alang itumke APHLC long sikeklem lo Lapen APHLC alidarang selo general secretary pen cenglok presiden pen cenglok local committee alang tum local committee APHLC lo alang tum CO pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kevangji aphan dak 6 SC parliamentary consensus pen ketoidun BJP candidate Omor Singh tiso aphan ong dung avut pen kipidun je aphan pini alang letum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningje lo Lapen ke alang tum pini APHLC det takapeka political party ave pangrum pet pen bang suri sira bang phokera ke thom APHLC tumpini dak lumbajang konsensi pen
BJP long Chepa-ok dun lo alai tum team kar biang long mate BJP tum ke claim ke dam awar sai mesen Lapen ke APHLC Asong japu atum penan ra phan kachung bai kachung thui alang tum ningak long alam che than lo lasi la so joy ne pen salang tum alang tum phan la sona sang deng kachubaya sang deng abatai ong machi la so ke kre masi pini bangke alang tum bangke BJP tim kar biang long ke claim ke dam asang deng thek long si pinili tum long si na chupe apun Lapen ke chukedam tang dak Brunia konsensi tame penana leader atum APHLC leader atum nang join dun lo Lapen aphi bang ke candidate Lapen dak local MLA Bidasing Ronghang alang tum dam siodak ta don pharu ini suse APHLC atum nang join dun lo pinili thot tame ko don pharu siba sose an modak tame phuluni long tame Bidasing Ronghang hari deng pen pini hana dak deng pon po Lapen ke non kevangji dhonsuri konsensi lo dhonsuri konsensi angkang long tame bang pharo phobak APHLC atum dak niltum long dak laso BJP asaihem district asaihem long si TDP long si nang join dun po Lapen ang par tame chingthong pen ki thudon a candidate pen chenglok angton APHLC tum si pada ke nang join dun la lo inuta velo la APHLC klemang ke angton a chili chila ta bibelo kusipu asila tum tame nang chingwai elo asila tum tame nang join Lapen nang par tame amat mi party tame chukidam tang tame borjamen da nang join dun lo Lapen independent kiturdon dil bari secretary pachitir ponsi bang 700 plus atum nang join dun lo non bang ke amat mi party atum borjan men chukidam tang ki thur Ola sota me non tadam nang chingwai elo 23 24 mane nang join dun Lapen nang par tame da akapre political party tumta ex MLA di Mahoso district president halhai ta me nang join dun po Congress district president nason si dupiglang penana bang futum penana join dun Congress atum to Lapen ke SC Congress Lapen ke Amat Mi party Lapen ke akapre political party tum na do nang join dun Ani bang na joining program ang sila Lapen nane bang forisi bang hokep lai ke na tu manhang hedela du piglo sa na join nasi aphai bang ke non phong bang ke haide ta vote nil tu ma thake 400 plus ke haide ta aphai bang 4 lakh oh sorry 4 lakhs plus ke haide ta vote bang ke chu bang ke 3 lakhs plus mati no bang ke 4 lakhs plus Lapen pialam hitin sina Chepa-ok masalah tanya narak lansiat penlo ida prangkala APHLC nasidolo masila APHLC pen ke mane bong sorban kanghon peni bangke pan UE habe bangke alang tum ke claim tambe alang tum pan UE son thekda asi nona bangke nil tum bangke asi pesi dak BJP long ko ke no chiban to Mon ta isi mang hume me alama bangke pherang ki abitung atum pen BJP along Chepa-ok dun ani marle tum phan karju pon hotke aprang pen ta BJP a munisi puthot BJP ke chingbe dun puta nang chithan dun Lapen kopia posi BJP a phaning kang samke doma pu pherang ke tum ben karju pon hot nang chithan dun ke bang atum da aning dog hora posi BJP phaning ke dog puta nang chithan dun ha Nang itu apang kopia party sih gitu apang mana BJP sih gitu aku pilih tak aku BJP sih gitu lah BJP sih aku BJP sih gitu BJP do bom se ako BJP long pini lama plaka chipharang dun ma kona da arong ke nang tumarong ke Mijung terona rong hong terona rong tangte nang tumang rapet APHLC binong Lapen BJP bang binong bang kon do ke bang semua hum tangte la tum da pramen nang tum BJP do rapet tuma अच्छा नहीं कोपी पसी BJP पर तुम ning ke chini dola rat maning dong maring dong de